Hari ini saya menerima perintah baru dalam tugas saya sebagai prajurit TNI. Saya dipercaya untuk menjadi Komandan Korem 172 PWY Kodam 17 Cendrawasih yang berkedudukan di AB Pura, Jayapura. Atas izin Tuhan Yang Maha Kuasa, restu orang tua, dukungan keluarga dan sahabat, saya akan mulai perjalanan tugas baru dalam menjaga ujung timur Indonesia untuk Indonesia Jaya. Saya Jo Sembiring, saya berbagi kebahagiaan ini karena bagi saya kawan-kawan sangat berarti. Salam dari Papua.